Aji la khobor koi dibo poila ase, ja kali Thursday te bi Hezbollah pra northern Israel te bishi rockets khan mari dishe koa ase, missile khan, rocket khan, bomb khan, aro at least satjun Israelis khan, innocent civilians khan murishe eneka Israel Defense Forces khan pra koi ase. Aro Israel army pra, Israeli sipai pra Hezbollah ke sapha kuribole laga operation shuru kura piche te deadliest jan leva laga attack ase eneka koi ase. Aro etu tu hoile ajikali US pra Hezbollah aro Israel tajon majo te ceasefire ani dibole koshish kuri ase. US pra koa tu hoile, etia Hezbollah laga chief murishe, etu laga next laga bi morai dishe. To etu tu hoile moka bhal ekta ase, Hezbollah aro Israel takhan, Israeli army takhan ceasefire deal kuribole. Etu laga moka faida bhal uthabo lage Israel pra bi, eneka bi koishe. Aro koshish kuri ase etu US pra. Hoile bi time te Hezbollah khan pra ja kali tu nishina northern Israel te attack kuri dia pra, aro etu laga deal tu hoile kuribole naparibole laga janibole pari ase. Israel pra koa ase, innocent civilian satjun ke morai dishe koa ase, aro etu tu hoile eni eni nacharibo ena koa ase. Won't let attacks go unanswered ena koa ase. Matlab, mohan logote attack kura laga etu mohan jawab nadina tu nacharibo, jabole nadibo ena koa ase. Israel pra jawab nadia la kothai nai, jawab dibole ase. Etu pra aro khatarnak beya jawab dibole tu hoile khobor hunibole pari ase. Aro aji bi Central Gaza te Israeli army khan pra strike kura te 47 nishina Palestinians khan ke morai dina ase koa ase, aro bishi manu ke jakham pai di kena ase ena koi ase. Khobor hisab te koa ase, Israeli security forces khan pra janibo parishe koa ase, Iranian laga spies khan kuntu bhitor te pra khobor luina birai, etu nishina Iran laga bhitor te pra khobor lua manu khan, aro Israel logote pra khobor luina Iran logote bhitor te pra khobor di thakia manu khan tu hoile Israel te thaki kena ase koa ase. Israel te hi bohi kena etu nishina khobor tu hoile Iran logote di thakia laga janibo paria etu khan ke thurishe eneka koi ase. Aro Israel nimite ekta khobor beya hunibole pari ase. It doesn't mean Israel bishi bhoi khabole lage, nahole Israel ke etu khan pra orabo eneka tu nahoi. Hoile bi Israel nimite ekta khobor beya hunibole pari tu hoile, etu mohina November 11 te Arab Islamic Summit koina Saudi Arabia pra host kuribole ase ena koa ase. Kuntu te Gaza aro Lebanon laga conflict jhamela opor te kotha kuribole ase ena koa ase. Aro etu laga summit te main takhan laga maksad focus tu hoile Palestinian statehood laga opor te kotha kuribole ase eneka koi ase. Riyadh te 2 din nishina etu summit tu hoile hobo ena koa ase. Etu tu hoile ja sal 2023 te 2023 Arab Islamic Extraordinary Summit te kuntu takhan kam kuribole nimite koishe, nahole takhan etu maksad ase koishe, etu hisab te ase koa ase. Etu tu hoile King Salman aro Crown Prince Mohammed bin Salman Al Saud pra direction dia laga hisab te ase eneka koa ase. Etu laga summit te Islamic nations khan, matlab etu Muslim laga nations khan kobi, Islamic nations khan tu hoile kinka kuri kena Israel logote pressure kurina Palestinian laga statehood establish kuribole pari dibo, etu la opor te kotha kuribo koa ase. Etu Islamic state khan sob mili kena Israel logote pressure thalibo koa ase. Palestinian logote statehood dibi, separate kuri dibi, tahan ke chari dibi, alag dibi, eneka pressure dibo ena ase. Aro kina kurina etu pressure dibo, etu la opor te kotha kuribole ase ena koa ase. Aro bhitor laga khobor hisab te janibo pari ase, Iran laga Supreme Leader Ayatollah Khamenei pra tu hoile Israel ke strike kuribole tai laga sipai khan logote order di kena ase koa ase. Iran pra aro bi Israel logote attack kuribole order di kena ase koa ase. Aro Israel intelligence pra bi confirm kurina koa ase. Israel laga intelligence pra bi koa ase, Iran tu hoile US laga election age te Israel logote attack kuribole aro bi tayar kuri ase ena koa ase. To US laga election tu hoile 5th November, etia 2 din, 3 din baji na ase. To etu hafta majo te para attack kuribole tayar kuri ase koa ase, attack kuribole paribole ase na nai, etu sabole la kotha ase. Aro khobor hisab te koa ase, dunia laga 150 NGOs khan para mili kena dunia laga government khan logote Gaza te war crimes hoa etu ke khotom kuribole te modot kuribi eneka urge kuri ase. Koa nishina UN khan para aro alak alak khan para Israel logote accuse kuri ase, khang di ase, war crimes kuri ase koina. Dunia te larai kurile bi war crimes eneka thake. Larai te hoile bi etu tu nakuribo lage, ena tu nakuribo lage, koa laga kotha hoile civilians ke harm nakuribo lage, kisim kisim galat nakuribo lage ena. Etu khan ke galat kurise koile war crimes koi, international law hisab te. To etu nishina hoi ase Gaza te, Israel para etu nishina commit kuri ase koa ase. Etu ke rukhibo nimite dunia laga leaders khan, countries khan para ekelog mili na kam kuribi, modot kuribi eneka koi ase. Aro UNRWA, kuntu UN laga agency ase, etu khan para Palestinian refugees khan ke modot kuri na ahi ase etia 70 years para. Etia bi Gaza te etu khan hi main ase, etu khan para hi Palestinians khan kha laga khilai ase, nahole modot kura tu etu khan para hi ase. To etu khan tu hoile Israel laga mati te operate kuribole bon kuri dishe etia tu. Etu kile Israel para koa nishina Hamas aro UNRWA tahan mili ase koina. To eneka te UNRWA laga chief para koa ase West Bank laga office bi etu Israeli army khan para bia kuri di kena ase ena koa ase. Apni khan noksa te bi dikhibole pari ase. Etu Israeli army khan para UNRWA laga office West Bank te thakia raid kura time te office bi bia kuri dishe ena koa ase. West Bank tu koa nishina Jerusalem osor te ase, etu tu hoile Gaza te nahoi. Hoile bi etu Israel laga mati te koise, etu time te tate para bi olai dibole kura laga hoi ase. To etu tu hoile Palestinian khan nimite, Gaza te thakia Palestinians khan nimite khobor bia ekta ase. Kile koise koile, etia Gaza te ki ki kha la khan dusra country te para lui kena aha hoile bi, kha la khan, dawai khan nishina etu khan tu hoile humanitarian ground te para Israel para bi jabole di ase. Hoile bi etia tu etu UNRWA khan para ania la tu hoile Israel laga mati par kuribole naparibo. To Palestinian laga refugees Gaza te thakia nimite etu mon dukh laga khobor ekta ase. Etu la opor te European Union Council laga chief para Israel logote warning dina koa ase. UNRWA ban kura laga opor te warning dina koa ase. Etu nishina kurishe koile European Union tahan majo te business relationship effect hobo pare ena koa ase. Etu nimite etu tak tu nakuribo lage Israel para eneka koa ase. Kile humanitarian ground te para etu khan ke tu ena bon nakuribo lage. Kile refugees khan ke modot di ase ena koa ase. Aro US para aji koa ase 8000 nishina North Korea Supreme Leader Kim Jong Un laga sipai khan tu Ukraine laga border te punji jaise eneka koa ase. Ena time te Ukraine laga President Volodymyr Zelensky para tu hoile tai laga allies khan logote criticize kuri ase. North Korea para eneka sipai tu hoile Ukraine te, Ukraine laga border te tahan ke larai kuribole pathai dishe koa la bawajud bi chop chop awaz na ulai kena poa nimite. Except US, khali US para hi awaz uthai ase etu la opor te, aro US para tu hoile etu nishina North Korea laga sipai Russia logote join kurina Ukraine ke larai kurishe koile tahan para limitations thakile tahan laga hatiyar khan use kuribo etu bi khuli dibo ena koise Ukraine logote. Hoile bi dusra European Union countries khan, dusra Western countries khan para eku awaz na ulai. Etu la opor te tai para khushi na pala koa ase. Aro koa ase Russia logote pressure thalibo lage koa ase. Aro Russia logote bi North Korea logote bi pressure thalibo lage etu nishina nakuri dibole, North Korea tu etu larai te nakhusi dibole nimite ena koa ase. Aro US para 19 India laga companies khan ke sanction thalishe koa ase. Etu companies khan para tu hoile Russia logote Ukraine war te modot kuri na ase. Etu nimite sanction thali dishe na koa ase. Sanction thali dia matlab tu hoile restrictions thali dia, fine kura nishina ekta ase. Tahan etu kotha kotha US para sanction thali dia ase. To tahan business kuribole naparibo, transaction kuribole naparibo. Eneka bon kuri dia la US te kuribole naparibo le bon kuri dia etu nishina. West etu para tu hoile company khan bishi nuksan hoi. Tahan business deal loss hobo, tahan business kuribole naparibo, to tahan bishi nuksan hoi. Etu nishina kuri dia laga koi ase. Aji laga khobor iman thakishe, moi apni next video te log kuribo. Apni sob manu bishi khushi kurina prarthana kurina thakibi, aro mohan nale nimite aro dunia nimite narukina prarthana kuri di thakibi. Kok nalem.